Hola, ¿cómo estás? Soy Takashi Asashi. Voy a hacer medicina alternativa japonesa en Latinoamérica y todas las personas hablan español, todo el mundo también. Primero, suscríbete a mi canal de YouTube. ¿Qué? ¿Tengo algo? No. Es enorme, no comida. Salió como acné y hice... Tenía dolor. Está bien, entonces suscríbete a mi canal de YouTube para compartir mi feliz, compartir mi ejercicio, compartir mis técnicas. Y si te gusta este video, por favor, me da dedo gordito. Tengo segundo canal, se llama Universidad de Medicina Alternativa Japonesa. Este canal yo estoy compartiendo mis técnicas, mis conocimientos, mi mente. Si tiene interés en mi conferencia y otro seminario, por favor suscríbete a este canal, por favor. El tema de este video es sí, aprieta dientes. Está feo, ¿no? A veces cuando tenemos estrés, cuando estamos cansados, sin querer, está haciendo, ¿verdad? Sí. Entonces, yo quiero ayudarte para disminuir bruxismo y relajar y descansar, dormir mejor, ¿sí? Pero te voy a decir un punto importante. Yo no puedo checar su bruxismo bien, ¿sí? Yo te voy a enseñar este ejercicio para soportar, ayudar a su síntoma o su molestia, ¿sí? Pero por favor, todos, más importante es hablarles con los médicos especialistas. Ellos te están tocando, ellos te están checando, entonces sus comentarios es más importante. ¿Está bien? Está bien, ok. Entonces, ahorita voy a enseñar y hacemos juntos. Primero, muy importante es músculo de morder. Aquí, aquí y aquí y centro de cabeza. Estamos usando son lugares y este lugar. ¿Ok? Entonces, primero, dedo atrás de oído y mandíbula y 4 dedos de cachete. Hacemos masaje 30 segundos redondos. ¿Está bien? 1, 2, 3. Pero está bien, eso, 30 segundos. Así, 15 segundos y otro lado. Así puede mover también. Lo más importante es atrás de mandíbula, aquí relajamos. Normalmente la gente está apretando dientes, le duele aquí atrás y esta, le duele. Ok. Después usamos músculo de cabeza para morder. Entonces usamos aquí y 30 segundos frente. Y después 30 segundos atrás. Entonces como total 1 minuto. Después hacer como redondo, rico. Mucha gente tiene mucha tensión, entonces eso te ayuda para dolor de cabeza, dolor de cuello, si descanso bien. Y no solo un lugar, muevas poquitito, más frente, más atrás. Depende de dónde tiene contractura.
No. Está rico. Descanso. Ok. Ese masaje primero y hacemos estiramiento. ¿Okay? Estiramiento de músculo de mandíbula. Primero a 5 segundos. Después mandíbula frente. Y más que posible de mandíbula. Final. Abrir. Ok. Y usamos músculo de cuello también. Aquí hay clavícula. Agarrando con 2 manos en clavícula y la cabeza atrás 45 grados, perdón, no segundos. 6 respiraciones. Otro lado también, clavícula. Estirando abajo y cuello así. Ok, ya está. ¿Cómo ves? Por favor, pruebas todos los días antes de dormir para relajar los músculos y estirar los músculos. ¿Saben? Mejorar la circulación para que tenga flexibilidad y eso te ayuda mucho para dormir menos bruxismo. Una vez así, obvio, no puedo porque su músculo, su posición y tu dormir no puede cambiar tan fácil. Entonces, por favor, ese mínimo tratas como 10 días, 2 semanas. Ideal es como un mes medio. Poco a poco, quiero ayudarte y quiero cambiar su presión y otro quiero ayudar en su tratamiento. ¿Está bien? Entonces, tuviste este video hasta el final. Obvio, te voy a enseñar en un ejercicio porque tú no saliste otro video. ¿Okay? Extra ejercicio es, vamos a acomodar o vamos a aflojar cervical 1 y 2. Es muy importante ese aquí para que tenga más movilidad, flexibilidad de cervical. Punto es, usamos 2 dedos. Aquí hay huesos, ¿no? Occipital. Abajo. Y hay profundo aquí, hay cervical 1 y 2. Agarrando así, perdón. Apretando así, agarrando mano. ¿Sí? Movimos arriba y abajo 10 veces. 1, 2. Vas a sentir movilidad de cervical. 3, 4, 5. Cada vez 6. Muevas poquitito, cómodas. 7, 8, 9 y 10. ¿Checas? ¿Cómo ves? Yo creo que tú hiciste bien y están tocando cervical 1 o 2. Vas a sentir más flexible, más fácil de mover ese cuello. Si te sientes eso, está muy bien. Entonces, haces ejercicio de bruxismo y después todavía te sientes tensión cuando despierta, como están haciendo tensión o están molestando
cuello o otro diente, por favor les tratas este ejercicio también para que flujar el músculo de cervical y otro acomodar postura de cervical también. ¿Ok? Muchísimas gracias. Arigatou gozaimashita. Siempre yo te espero tus comentarios porque yo quiero ayudarte por su salud y belleza. Hacemos mantenimiento, prevención. Haces medicina alternativa japonesa. Muchísimas gracias. Nos vemos pronto.